Najczęstszymi alergenami w alergii wziewnej są to oczywiście alergeny, które dostają się do organizmu głównie drogą oddechową, czyli pies wdychając te alergeny uczula się na nie. Są to pyłki różnego rodzaju traw i roślin, tak jak u ludzi. Jest to naskórek, no niestety czasami ludzki i to jest tragedia w zestawieniu właściciel i pies. Są to również inne alergeny, na przykład roztocze kurzu domowego, które wspomniałem. Generalnie właściwie te same alergeny, które u ludzi powodują uczulenie, te same alergeny powodują uczulenie u psa i kota. Jeśli chodzi o alergię pokarmową, tak jak sama nazwa mówi, mamy tutaj uczulenie na określone gatunki pokarmów, czy rodzaje pokarmów. Może to być nawet ryż, co do którego wszyscy uważamy, że on nie alergizuje. Niestety mamy również i alergię na ryż. Ale najczęstszymi alergiami to są alergie na białka, czyli te, które są pospolicie używane w karmieniu psów i kotów. Czyli jest tutaj mięso wołowe, jest białko mleka, czyli mleko i sery, są alergie na jaja, czyli głównie tutaj jest żółtko, również na wiele różnych innych rzeczy. Wyszukujemy w tych dietach, o których wspomniałem poprzednio, takie pokarmy, z którymi ten pies nigdy przedtem nie miał do czynienia, czyli z węglowodanów podajemy na przykład ziemniaki, które są rzadko stosowane w karmieniu, albo tapiokę, to jest to rodzaj takiej bulwy. Jeśli chodzi o pokarmy białkowe, są to rzadko spotykane na przykład gatunki ryb. Te wszystkie pokarmy, o których mówię, są zawarte w tych właśnie komercyjnych dietach. Oprócz tego w tych dietach frakcjonuje się te elementy białkowe, robiąc z nich niejako mniej alergenne, czyli określone białko jest dzielone i w formie takich hydrolizatów białkowych jest stosowane w dietach hypoalergicznych. Jedną z alergii, którą również wymieniłem, jest alergia kontaktowa. Tak jak sama nazwa mówi, jest to alergia spowodowana kontaktem z czymś. Może to być guma, może być również metal, na przykład nikiel. W związku z tym, jeśli mamy jakąś nierdzewną miskę, a pies ma zmiany w obrębie pyszczka, to możemy przypuszczać, że jest to alergia kontaktowa. Jeśli mamy obrożę, na przykład obrożę przeciwpchelną i wokół tego miejsca pojawiają się zmiany alergiczne, to możemy przypuszczać, że jest to alergia kontaktowa właśnie na tego rodzaju obroże. Jeśli pies bytuje na betonie i jeśli mamy problemy na opuszkach, jeśli problemy mamy na podbrzuszu, jeśli u psa mamy problemy na mosznie, to również możemy przypuszczać, że jest to alergia kontaktowa na przykład na cement. Te alergie zdarzają się. Nie są to tak bardzo częste jak alergie pokarmowe czy wziewne, natomiast się zdarzają. Chciałem tutaj jeszcze wspomnieć o alergii na ukąszenie owadów. Chcę tutaj powiedzieć, że jest to bardzo często występująca alergia. Jest to nadwrażliwość na jad pchli, na przykład pchli. Może to być również na jad meszek, które w okresie takiego ciepłego lata występują, również na jad komarów. Alergia pchla najczęściej widoczna jest w obrębie skóry grzbietu. Jeśli pogłaszczemy pieska w ten sposób, to on ma takie reakcje świądowe, czyli zaczyna nóżką grzebać, zaczyna się tutaj intensywnie gryźć. Oprócz tego są przerzedzenia włosa i krosty, które potem wikłają się bakteryjnie. Więc zwracamy uwagę na okolice nasady ogona i linie grzbietu. Jeśli coś tutaj mamy, możemy podejrzewać, że jest to alergia pchla. Przy tej okazji chciałem zaapelować o profilaktykę, przynajmniej dotyczącą pchlego zapalenia skóry. Mamy tutaj przed sobą wszystkie środki, które stosujemy w formie albo obroży, albo w formie spotów, czyli takich elementów, które wyciskamy na skórę i działają one przeciw pchłom na okres 6-8 tygodni. Natomiast jeśli chodzi o kleszcze, to działanie jest tutaj znacznie krótsze, bo jest w granicach 1 miesiąca.
Możemy również mieć podrażnienie skóry i uczulenie tej skóry na różnego rodzaju środki chemiczne, między innymi na szampony. W związku z tym apeluję tutaj, żeby nie stosować szamponów ludzkich przede wszystkim, a to dlatego, że pH skóry u psa jest zupełnie inne niż pH skóry ludzkiej i stosowanie tych szamponów nie jest zbyt dobre. Poza tym te szampony powinny zawierać w swoim składzie taki film, który po kąpieli niejako zabezpiecza ten włos znaczy po stosowaniu tych detergentów. Radziłbym stosować szampony dermatologiczne. Są takie specjalne szampony do skóry wrażliwej, do różnego rodzaju schorzeń, na przykład do tłustego łojotoku, do suchego łojotoku. To są wszystko specjalistyczne szampony, które można nabyć albo w lecznicy, albo w sklepach dla zwierząt. Chociaż jeśli jest pies chory, to raczej radzimy korzystać z tych szamponów takich leczniczych, które są w dyspozycji lekarza weterynarii.